Marad Roberts i fi. Fi'n dod o bentref Bryn, ger Newydd, yng Ngheredigion yn wreiddiol, ond fi bellach yn byw yng Nghaerdydd, a nes i ennill y Fedal Ddrama yn Eisteddfod yr Urdd Llynedd. Monolog oedd y ddrama'n wreiddiol yr un nes i gyflwyno i'r Urdd, a ges i'n ysbrydoliaeth o wylio cyfres ar y teledu am fenywod digartre yn Brighton, a y ffordd o'n nhw yn byw o ddydd i ddydd, a ffordd o'n nhw'n gofod cwyto gyda hwds nhw, a cwyto'r ffaith bod nhw'n fenywod. A o fyw yn Gaerdydd hefyd am 7 mlynedd, fi jyst i gweld digartrefedd yn dod yn fwy cyffredin wrth i'r blynyddoedd ymlaen sy'n brawychus. So o'n i jyst moyn rhoi llais i'r lleisiau sydd ddim fel arfer yn cael eu clywed. Felly sgidie yw enw'r ddrama, a fi'n credu bod y belwedd o'r sgidiau yn codi'n eitha aml yn ystod y ddrama. Mae'n dangos beth mae Leah, y prif gymeriad, yn ei weld ochr stryd, a o byd o gweld gwynebau, ond gweld sgidiau yn paso hi a'n anwybyddu hi. A mae'r ddelwedd o sgidiau Robin, yr ail gymeriad wedyn, yn codi ar ddechrau a ar ddiwedd y ddrama, a sgidiau gwag, a pa mor drist i gweld sgidiau gwag o gymaru ar Dydd Llun. Wel drama lwyfan oedd y ddrama wreiddiol nes i sgwennu, a oedd rhaid hepgo rhai pethau fel, enghraifft, silhouette oedd Robin i ddechrau, ond wrth ail ddrafftio fe a dod â cymeriad Robin yn fyw, fi mewn gwirionedd yn credu bod e'n siwtio cyfrwng digidol yn well. So fi'n rili edrych mlaen i weld yr darn gorffenedig, a gan bod yr drama'n eitha syml, dim lot o set, a y geiriau sy'n bwysig yn fwy na'r gweithredoedd, fi'n credu bod e'n siwtio cyfrwng digidol, a rili edrych mlaen. Gethin Roberts fi di cyfarwyddwr sgidiau. Dwi'n cyfarwyddwr sydd yn datblygu fy sgiliau ar hyn o bryd gyda cynllun Awyna, sef cynllun Theatr Gen Creu ar hyn o bryd, a dwi hefyd yn myfyriwr PhD ym Mhrifysgol Bryste. Dwi'n meddwl bod o'n ddrama diddorol pwysig be mae'n trio wneud, hefyd bod o'n trio cael y problem mawr yma, sef problem wleidyddol, sef digatrefedd sydd yn sicr yn ein effeithio ni yng Nghymru, yn ei dinasoedd mawr fel Caerdydd. Ond yn lle rhoio ar sgêl fawr, mae'n trio, yn hytrach yn mynd am yr epig, mae'n trio mynd am y stori personol, a ffeindio ffyrdd theatraidd o dweud y stori yma mewn modd sydd yn gafael, gyfeilgar i cynulleidfa. A fel cyfarwyddwr, o'n i'n teimlo o'r cychwyn, mae trio creu cymeriadau credadwy fysa cynulleidfa isio dilyn eu taith oedd y peth pwysica. Wel, o'n i digon lwcus i cael y cyfle i weithio efo Ffion Dafis, fel is-gyfarwyddwr, fel rhan o cynllun Awyna, ar y ddrama X blwyddyn dwytha yn y Eisteddfod Genedlaethol. Oedden ni'n teimlo bod y broses yna ni'n gyflym yn gryno iawn, oherwydd bod gennym ni dim ond pythefnos annar 2 wsos mwyn ymarfer. Fel tro yma ar gyfer sgidiau, oedd gennym ni chydig y diwnodau. A oedden ni, fi a'r actorion a'r criw technegol wedi gwasgaru ar draws Cymru. So yn sicr oedd hwn yn sialens newydd. A wrth gwrs, gan gofio bod hwn yn drama sydd wedi bod o gwmpas am dros blwyddyn, doedd hwn ddim yn drama oedd yn ystyried Covid. So oedden ni mewn sefyllfa diddorol o trio creu drama am digatrefedd, ond oedd yr un ohono ni yn cael gadael ein tai. So oedden ni yn ymarfer dros Zoom, oedden ni yn ffilmio dros Skype. So oedd yn diddorol iawn
a cymryd yr holl sgiliau ni di ddysgu drwy fy mhrofiad ymarferol gyda ffïon dafis, a trio eu defnyddio nhw mewn ffordd cryno iawn dan amgylchiadau hollol wahanol. Dwi'n falch iawn o be da ni wedi medru wneud o fewn yr amser a'r ffaith bod ni wedi medru dod â stori yma sydd wedi bod gyda Mared am dros blwyddyn, a efo finna am bron i blwyddyn, a bod ni wedi deud y stori o dan yr amgylchiadau. Da ni dal y factorion sydd yn eu stafelloedd nhw yn recordio hwn ar eu laptops. Da ni'n gobeithio fydd ei actio naturiolaidd a effeithiau fel sain, fel y cerddoriaeth, medru dal i cynnal cynulleidfa a tynnu nhw mewn i'w naratif. A bod effaith yr stori gredadwy a'r cymeriadau yma dal yr un mor bwerus hyd yn oed dros camera fel yma, yn y modd symbol yma. Fath o ddim. Aros sy'n ar drwy'r nos ar ben fy hunan. Dath e ddim nôl. O'n i fod i gwrdd tu fas i Poundland am 6, ar ôl i grwyd gyngor Robbie Williams Dydd Llun. O'n i mor excited i ddangos i fe faint o'n i wedi llwyddo i wneud. Nes i a fe gytuno byddwn ni'n rhoi y cyfan at ei gilydd a cael hostel am noswaith neu ddwy. I trio gweithio pethau mas. Fath o ddim. Feddyliais i bod wedi cael beth oedd e moyn a di bygran off i ffindo rhyw hwyl yn rhywle arall. Mae rhywbeth i basio'r amser o'n i. Dim opsiwn gwell mas na so. Setlo amdana i. Rhwsys i mas na am oriau. Dath e ddim. Dydd Llun. 8:46 AM, Caerdydd Canolog. Erbyn bod y workers yn dod off y tren. Fi'n falch o weld bod ei yn dod. Mae fel sy'n gwawrion dra ffeth diogelwch i fi wedi'r nos. Fi'n meddwl allwn ni drysto pobl y bore yn fwy. Chi'n gallu gweld nhw, Leah. Spare change of a good day. Don't have any cash, sorry, love. Gyda i. Gyda latte pretty a di design yn y satchel di. Pawb yn Prada'n mas, mae'n edrych mor corporate a glam. Wedi gweud ni, fi yn llwyddo i gael mwy o arian yn y bore fynycha. Maen nhw'n ei weld i mas fan hyn yn yr oer fel a ddyn ni deall o'r ffach fi'n cysgu'r nos yma. Fuck knows chwaith. Fi'n eistedd mas mewn bwys y station. Gyda cwpan o goffi yn fy llaw i. Wrth lwc. A mae'r oer fel yn gafel fwyaf. Reit yn y cymalau. Pinau un nhw yn fy mocedi neu mas yn cwpanu'r geiniogau pryn. Spare change, please. O'n i am gofyn yna. Eista?
Rwy'n licio ei sgidiau fe. Boots cerdded di, hanner lleder, hanner swed, a hein o duct tape rownd y drod chwith. Tre maint 10. Dyn tua 30. Fyna oedd ei wyneb siap 8 a'i ddannedd pwdwr yn sheino rhwng dwy wefus serchog. Robin. Ers pryd ti allan mata? Mis. Ffoc. Chwarae teg. Mond ers fatha wsos dwi yma. Ffocin grym di. Ai. Robin. Cool. Os gen ti enw? Mae'n gael ofyn pam ti allan ma ta? Fi'n licio'r awyr iach. Fair enough. Jail oedd o fi. Nes i allan ychydig wsnosa nôl. Barod i sortio mywyd i allan. Llechan lan and all that. Bydd y pwynt dwi'n myrdro na ddim byd, just shoplifting oedd o. Dwi'n bo iawn yn y bones di. Nath y probation officer ddweud cyn i fi gael release fysa nhw'n ffeindio rwla i fi ddiw. Chos o'n am nyn arall i fi. Eisiau clywed i mi wedyn. A ddysyn nhw fod y pobl iawn heb di gael yn gwaith papur i. Nath y ffeils i'r adran wrong neu fath. Fuck knows os mynd awyr. Fuck. A nes i drio ffonio'r probation officer wedyn, ond oedd o ar ei William ryw wsos neu fath. Obviously wedyn oedd o ryw hwyr. So, ges i tocyn tren i Caerdydd, 20 quid yn fy law. A ddysyn nhw ddylsa fi fynd i'r cyngor a cofrestryd a digartra. Fuck. Ai. A doedd neithiwr o symud else, doedd. Roedd y tent o'n i'n cysgu yna fo. Wel, nath hwnna syrthio i fewn, a dwi wedi gorau hangio bob dim ar y goedan. A ges i'n llawer o gwsg ar ôl hynna, de. Oh, fuck. Rocky ara. Be sa ti wedi dweud ta? So wedi gallu cysgu yn y glaw na? Na, as in... Wel, fydde di'n lwcus iawn os bod stwff ti dal na os ti'n dod nôl. Wel, dwi'n meddwl mae rwy'n eisiau bachu sleeping bag gachlyd, di. Ie, sa ti'n syni. A wel, rhy hwyr rwan. Dwi'n mynd... Dwi'n licio gofyn, de. Os gen ti bar sbar a sanna? Fedrai'm diodda'r botiau reasons ma mwy. Iasu, mae'n ffod ydw i. Gywel bys da fi. Legend. Be dwi'n fyddi neud e hi? Peth fatha ti moyn i trench foot. O, ti wedi cael trench foot o blaen, lle? A ddo? Fi heb. Just gweud o'n i, bydda ti wedi cyrraedd y lowest of the low, tas ti'n cael trench foot ar ben popeth arall. Well, rwan. Leah. Hei, ddim yn licio cachu ar dy gyps ti, ond... Wel ti fynd nôl i check o'r stwff ti? Ie, lle ti'n iawn. Fyddi di dal yma? Fydra i gadw'n sana glybu fy chdi? Ia? Ie, iawn. Clas. Fyddai naill ai fan hyn neu tu fas y Great Western ffyra?
trainers, mules, sandals clip-clop, brogues, hen bumps, cool dogs, high tops. Mae gyd fi'n gweld yw sgidiau. Chi'n cael y cric yn eich gwddw os chi'n edrych ar ei wynebau yn ormod, so fi jyst yn dueddol edrych o flaen i. Chi'n dysgu lot am bobl wrth be maen nhw'n wisgo ar eu trad nhw. Mae'n rhaid fi'n shit, hoethi yn yr haf a glychu yn y geia. Fi'n trio rhoi golchad cloedd nhw nawr y cyn y man, yn enwedig y fflwff. I neud nhw edrych yn hanner dechau o Leah. Fi ffili pwysio twrd ar ddiwedd y dydd. Hei! Tito! Bachgen da! Spare change, love? Have a good day. Thank you. God bless. Mae bobl gocos yn gallu bod yn ffyrnol o hael. Fi'n credu bod Tito ddiolch am lot o'r fi'n gael. O'n i'n eistedd tu fas i wilgo rhyw gwpl o snosau nôl. Fi'n lwcus brwy'n ffeind da pobl. Cofio unwaith, wedodd rhyw grwt wrthai, your hound is like well fit. Oedd e'n slurran. Well, he's a whippet, what you expect, wedodd ti nôl. Doedd dim byd milain amdano fe, o'n i just campio as yn mynd i'r seiens. Can I pet her? Ai, go on then. Cofio mynd lan at I drwy na wedyn a rhoi da fawr iddo fe. Dyma fe'n gofyn am I bawen na'n rhoi coglis I fola fe. O, lwcus bod natur da, gati Tito. Nesawn ni'n gwrdd, ni'n gadw mewn 2 bapur 20 quid. O ddedi, hen ddechrau stwmblan lawr am Burger King, cyn I fi gael cyfle I ddiolch yn deud iddo fe. Ffordd I Travelodge noswaith ni. Fi'n gwybod, ond pan glywes I bod hi'n central yn pet friendly, oedd rhaid fi drial e mas. Just unwaith. One night only. Tito lwyddi gael y celc I fi wedi'r cyfan. Oedd e'n bliss. Sa'n gallu'r cofio'r tro diwethaf I fi deimlo ffara. Oedd hi'n 11 o'r gloch siod, a fy'n rhywun hitio ffwrdd gerdded tuag at yr entrance. Pobl yn cywod tu fas I walkabout yn dechrau noson a fi a Tito ar fi'n benni ni. Ro'r cashier lady, eith yn edrych braidd yn nerfus wrth iddi esbonio I fi pryd oedd check-out ar holl fusnes na. Offa fi a Tito i'n stafell ni. Room 303. Peth cyntaf nes I oedd jwmpa mewn i'r gawod. Roses I fyna am good 3/4 awr. A iwso pob dropyn o'r siampw a halu'r sebon bach caled na'n racs. Wedyn yn teimlo'n wir lan. Nes I ollwng yn hunan ar y gwely. Wytho'r sheeten wen oedd I tano. Yn slo bach am God knows faint. Gadlu mhenni foddi yn y pilo. Pilo go iawn. O ddim lot o smell arno fe, ond o'n I ffili stopo sniffan. Yn ffili cofio'r tro diwetha I fi dwtio rhywbeth mor lan. O'r ddiethyr. O'n I eisiau mynd o dan y dwf a rhywbeth rhad I erbyn y sheet and slick. O'n I eisiau cwrlo lan yn belen, o'n I eisiau
codi un gos a gorwedd ar y mola, a pan fydden ni wedi cael digon ar un ochr, bydden ni'n troi'r pilw i'r ochr o'r. So, yr holl boint o fod na oedd i gael gwd cwsg. A fi'n cofio bod mae'n real penbleth i na i aros ar ddi hun i wneud y mwyaf o'r holl beth, neu jyst clatio bant a'ch cwrs gorau mywyd i rhies i. Ond cysgu nes i'n pen draw, wrth gwrs. Dim slwm bran, ond full on mynd i dre dyn. Am y tro cyntaf ers tro byd. I'r gwely bore tronnoedd. Tyco'r sheeten wen yn ôl yn dyn o dan y matres a gresynu nag oedd neb gyda fi fwynhau'r boddhad. Iston ni fyna gyda'n gilydd yn cico sodlau yn weddill y prynhawn. Cyn i ni hyd yn allu gweud bingo brynu 30 quid rhwngto ni. O'r rhwydd yna. O'n i'n lico sŵn y glaw yn oswaith ni. Eidi'r ddoi ohonyn ni swatch yn agosach at ein gilydd. Wneud ni deimlo'n bell o bob man. Leah. Ie. Rhododd ei ffraich rhwng yng nghanol i a gwasgu ei gorffen erbyn fi ni. Gyn i cramp yn coes fi. Coes corff yn eisach na dim byd yn y byd. Rhosas i fel delw. O'n i fel tostyn. Oedd yng nghalon i'n pwmpo. Oedd hi'n dywyll, ond oedd gole'r stryd yn bwrw top y babell. Leah. Am ti yma? Allai fynd os dyna beth ti moyn. O ti'n gwybod yn dyna be o'n i feddwl? Pam o ti yma? Ta ti mor... Fi a'n ex i. Oedd rhaid i fi ddianc. O'n i'n byw dy fe am ryw 2 flynedd. O'n i'n gweld neb am wythnosau ar ei hyd. O'n i'n cael yng nghadw yn y tŷ. Oedd e'n ynghoi yn y fflat yn y dydd fe bod fi ffili mynd mas a watchand y boes eraill yn ei eirio fe. Dath e'n ôl i'n diwrnod a o'n i'n na. Penderfynes i nad o'n i'n cymryd y shit na'r rhagor so ffwnes i ffion. Un cymdoges ni ar y pryd a gofyn iddi a oedd allwedd i gael o dan y mat i fas i'r fflat. Fuck it. Dath i a posto'r allwedd i fi fel bod fi'n gallu'r gadael. Nes i mas am wac. Mynd i'r dre prynu cwpl o face masks bod y peth arferol bod ni'n neud. Gyrraeddes i nôl yn y fflat tua awr cyn oedd e fod ddod nôl o'i shifft. Ond fyna oedd e. Oedd e'n arbwys y sinc. Dala ffag wrth ars yr tegill ferwi. A'i ben yn y worktop. Gath i shifft ei ganslo. Holodd e le o'n i wedi bod. Mas wedes i, tw'r esgus fel bod dim problem. Dechreuodd e weiddi. Beges iddi tuag at y drws ffrynt, ond oedd hi'n rhy hwyr.
Nath e dagu fi. Leah. Ffones i'r polis, ond dim digon o dystiolaeth i allu'r cyhyddo fe. So, co fi. Wedi wneud yn un yn intentionally homeless, fel wedi nhw. Ti saff rwan. O'n i'n gallu gweld silhouette i wyneb e. Oedd e'n y ster yn arnau. Fi'n yn ster o'n ôl. Drychodd hereng o fusau. Fi'n yn lapo'n rhai i wneud yn siŵr nag o'n nhw'n sych. Rhoi hanner gwen. Gweld y bylcher rhwng I ddannedd e. O'n i'n gallu'r arogli fe. Cymysgedd o fwg stel a chystard creams melys. Glosiodd yn atgothach atau. Teimlad blewiach I un yn coglus yn rhwyni. Agosach. Teimlad cyneswydd iawn y dyler yng ngwefus I. Croen hallt. Sosys cynnes. Rwyddas I fyna am enid. Heb symud modfedd. Curiad yng nghalon I yn ymhenni. A sŵn y glaw yn palm. Swatias I tu ôl I Max and Sparks neithwr. Oedd hi'n bwrw, a fyna fyddai'n mynd os bod I ddim yn sych. Fi'n pisio I lawr fyd. Nes I a Robin benderfynu byddwn ni'n hala'r noswaith ar wahân. Ni'n neud ni bob yn ail noswaith achos ni'n meddwl bod ni'n casglu mwy o arian rhyngdon ni ffyra. Fi'n meddwl bod Robin yn lico I annibyniaeth fyd. Iawn dy fi. Ni'n gweithio, yna beth sy'n bwysig. Rhaid I go i'r shelter sawl gwaith. Fucking no-go. Fydden ni naill ai'n cael cynnig drugs neu'n cael yn hwtio lan. Mae pawb sy'n na'n troi gwerthu spice neu heroin I chi. Ond sori, sa'n twtio'r stwff. Pawb yn meddwl bod ni gyd yn smackheads. Fi'n clean, thank you fawr. Mae'r ffeito. Oh. Mae'r polis na bob whipstitch. A pan fyddech chi'n bwrw'r pilo am y noson, yr cysgu ci bwtsiwr yn profi'n ffeil, fyddech chi'n dino yn y bore a'ch stwff chi wedi diflannu. Na leoni gyferbyn a fan Keith the Fish, a'n zip I reit lan I gwaton fronau mawr I angwalltu. Trial I mas nag o'n i'n bodoli yn y diwch. Trial edrych o crwt. Ti'n tynnu llai o sylw ffyra. O'n I arfer aros tu fas i'r eglwys na, ar bwys yr Owain Glyndŵr. Maen nhw'n cloi na dros nos, ond jyst tu fas y drws oedd yn lecyn I ar un adeg. O'n i'n teimlo'n saff na, so o'n I nôl am lan dros sawl noson. Cos I bobl yn pisio na I sawl gwaith, the shit. God bless. Oh, deith hwnna'n handi. Amser nawr mis. Allai ado hwn I beth fi wedi cynilo dros y dyddiau diwetha. Gafes I aros mas y began yn twll yn y wal tu fas I boots tan saith neithwr. Lwyddes I wneud digon o arian I brynu pacyn o bads a mealdeal yn diwedd. Gwedi'n costo chwal. Mae pacyn o dampons yn blydi ddrud, ond fi wedi dysgu'r ffordd orau a'r ffordd jepa o ddelio dy fe. Fi'n cydio mewn pad a rowlo fe fel sy'n ni'n rowlo ffag.
Mae'n sens mor wahan o Robin, ond fi yn miso fe. Ei, babi Del. Hei! Dis i maci dis. Dwi wedi cael Happy Meal arall. Give it a miss. Oh, give me something else like. Gwbo. I mean, mae McDonald's yn iawn, ie. Wel, ddim pen ti gael 3 times a week. Dwi eisiau banana, noth. Neu, o, pork pie, lle. Hei, ti edrych y boi pork pie? Bita'r pastry rownd y cig i ddechrau, de, wedyn llyfr ti'n iawn. O, hang on. Shut up. Oh, fuck off. Na, ti'n lush. Dwi'n gwybod. O ie, ges i wbeth arall i chdi Fi'n fed. cael gwneud temporary accommodation ar yr hewl. Hynna'n briliant, Leah. Yndi? Wrth gwrs bod o. Pryd ti'n gael o greda? Cael nhw'n barod. Na le fi newydd fod. Oedden nhw'n glen? Ain't a bad. Ti wedi bod i weld nhw, lle? Na, dim to. Ti'n bell? Yndi. Gyd i bres gyda nhw? Fi'n meddwl gyda ni hyn a hyn o arian bob wythnos. Gyda nhw double bed? Samo. Fe ni'n mynd dychmygu. Dim ots yn yw, dwi wedi arfer sbwnio, do. Hold fi gael visitors. Ti'n serious? Co. Sa'n ni gymryd, anyway. Y gyd fi wedi meddwl amdano ars cael yr allweddau. Fi ffylu. O, siwr. Mae rhaid i chdi gymryd o, Leah. Fi ffylu gadael ti mas fy'n ar ben dy hun na. Anna gwi. Wel, gall, fatha. No way! He? A dyn ni'n dod sticod yn gilydd mewn cyfnodau fel hyn. Ia, ond, to... Bet yn cymryd e? Fuck. Fi'n gwybod fi'n hollol sili'n gwrthod e. Os fi'n really meddwl amdano fe, pa waniaeth neu fe? Really? Byddai'n rhaid fi adle lle am 10 bob bore a bydde ddim rhaid fi fod nôl tan 11 anyway, so beth yw'r pwynt? Ie, yeah, exactly. So ni'n dal i weld chdi felly, son. Pa roch sy'n fy'n gneu? Yn ydw i bod i'n shils yn meddwl amdano ti mas fan hyn a fi mewn gwely dy twy'ch ym mhenni. Yn gam huge ymlaen, Leah. Rai, chdi gyfadda hydda, diolch yn ideal na chdi, ond... Fydri di'n peidio cymryd o'na. Please. I ni. Ges i hwn i ti fyd. Oh. Dyw. O Leah, gyd i golchi sanna fi fan. Oh. Thres i gysgu neithwr. Becso bod rhywun wedi cico Robin i jops a tra bod e'n cysgu, becso bod e'n grac dy fi a bod wedi penderfynu nag oedd e'n bothered amdano ni rhagor am fri sy'n mynd mlaen i bethau gwell. Dim fi wedi. Mae bach o shithole ond allai'n cwyno. Swn y diawl yn dod y drws nesa. Spit change, have a good day. Spit change, have a good day. Fi'n gwybod ni pan mae pobl yn teimlo'n lletchwith nawr. Ei wynebau nhw fel sen nhw
Newid gael shit rili poenus a bod nhw'n trial cwatro fe trwy hanner gwenu'r un pryd a maen nhw jyst yn cerdded bant. Naill llai maen nhw'n neud ni, neu maen nhw jyst yn ignoro ti completely. Sa'n cnoi? Fi'n gweld eisiau rhoi y byd ni led y pobl. Fi'n gweld eisiau'r gosip a'r chat o'n i'n cael dy ffrindiau. Sneb yn gwybod i weid wrth ei erbyn hyn. O fan bod fi'n i ofyn am fwy bob tro siod. Achos fi'n sgrawndio, dy fe. Sori bod fi'n big issue i chi. Sori bod fi'n nuisance. Mae'n wir nawr. Sa'ch chi'n credu faint o bobl newydd sy'n joino ni mas ma? Mae rhywun newydd bob wythnos garantid. Chi'n ffeindio'r newbies rhwng Top St Mary's fel arfer? Bwys y train station? Mae rai newydd fel sy'n nhw wastad yn sticod ar grŵp i ddechrau. Fel bod nhw'n gallu'r pigo'r tips lan. Mae reswm gwahanol o pob un ohonyn nhw. Newydd ddadl y system, silent seekers, ffili cadw lan ar bedroom tax. Y stori wahanol dy bawb. Falle yna le mae Robin. John ei ffrindiau? Ddim bod rai fo drial. Mae'n dda minglo. So bobl? Bloody hell, Robin, le ti di bod? Just allan i St Mary's ffordd na. O, a misdiadyd. Gad i mas. Ath y tent gyda ti de? Na, nes i adlo fa ma. Oh, for fuck's sake. Paid a gadael stwff ti rownd, Robin. Pam, dwi wedi bachu fo? Ai! Fuck's sakes! Wel, beth o ti'n ddisgwyl? Sion gadael am eiliad. Bullshit! Le ti di bod? Bob dim i fanna. Be ti wedi gwneud rwan? Falle dda ti di meddwl am beth ti'n ab, mae dawes di fe. Fuck's sakes, Leah! Dwi'n newid golli bob dim, so bach o sympathy yn appreciated, iawn. Sorry! Sorry. Ond yn ironic, reit, Robin. Mae'n rhaid i ti fod yn fwy streetwise. Pwy sy'n isio fo? Fucking council, na pwy. Ti'n fel sy'n gallu gofyn amdano fo'n ôl? Sylw'n becks o fuck, Robin. Hei! Cofi popeth yn iawn. Reit? Ti'n di colli fi? Gyrru tent a shit fi fyd. A falle wneith y porc pei ma godi dy galon di? Croissant yn neud y tro. Mae'r menyn fel sydd yn llenwi twll yn y bore. Fi wedi gofyn i Mr Upper Crust sawl gwaith yn y gorffennol a fydde fe'n gallu sbario cinnamon twirl i fi ar ddiwedd y dydd. Man o man, so nhw'n mynd yn wast fe. Ond na, dim hawl wedon nhw, rhaid gofyn bod fi'n cael food poisoning. O'r gornel a bwys y taxis, cofi wedyn yn watcho nhw'n twli'r cwbl ot i geg y bin. Ei, gen i stwffo'r fucking crws na lan dy dyn a sgwennu mug reit os yn halgen ni. Spare change, please. Have a good day. Ni'n cofio bod yn bryn o 20 cinog unwaith. Dim ond pan o sioc a lawn i moyn. Ofynes i'r dyn ma oedd yn hongen rown tu fas y pub a oedd 20 cineg da fe sbario.
Ti'n edrych yn fwy digon dechrau. Excuse me, do you have a 20 pence I could borrow, please? Drychodd e lan a lawr arnau, a hoelio ei lyged llo ar yn fronau. Siarad Cymraeg? Dwi'n fronau ddim, ond fi yn. Fentwn i ddim gweud na wrth y feddwl. Odw, sio ti'n gwybod? Samo? Jyst i clywed amdano ti. Reputation dy ti am hongan rhwng fferintel. Gadu. Jocan oedd e. Fi'n meddwl. Sa'n meddwl bod pobl yn sylwi arna i weid y gwir. Let me see, wedodd e. Diolch, wir, diolch i ti. Ar ôl yr holl aros. Dyna dda 20 quid mas i fi. Co. Na gyd da fi. Fi di parco draw fan co. Dyna nod y fi a gyda dalu fi nôl mewn ffordd wahanol os ti'n gwybod beth da fi. Peth gweithio yw bod fi actually just tyried y peth am eiliad. I gyd am blydi pan y siocola. Oh! F off! Wyda si. Gada si bant yn straight. Ti'n meddwl gen i bedrwm go iawn rhyw ddiwrnod? Cawn, siwr. Ti'n meddwl? Wrth gwrs. Gwneud o fyny fel dyn isio. Gen i weld i dwbl. Twa, un o'r rhai uchel na sydd jyst yn fatrys o'ch efa'n meddwl. Gen i cyfer his side a wedyn gai hogo'r gwely a cico ti mas. O, fel o dall, di, ie. A wedyn gawn ni 2 lamp o bochr i'r gwely a gawn ni orweddan y te a darllen a snyglo lan tan oriau man y bore. Ti'n wedi cael pillow fight? Fel yr rhain na ti'n gweld mewn ffilms. Ti watcha gormod o ryw rwtch Americanaidd, dwt. Nad yw de! O, fel na ma dall, di, ie. O, Robin! Leah. Caru ti. Strawberries a pound! Fuck's sake, Robin! Sorry, o'ch ti'n rili cute, o'n i methu adlo fo. Bod as bod neb i siarad y ti fe. Gas i ddim wink ni, sir. Meddwl? Pobl yn cadw cic o'r drws. Kid you not, bydd nhw'n bwrw fel awr rhyw ddiwrnod nawr. Mae'n dodge na, Robin. Mae'n mor wael a hynny, siwr. Fi actually'n yr allwedd yn ôl prynawn yma. Bleit, mae'n wbath, dydi. Sgyn ti'n byd allan o fama? Dy fi ti. Ie, ond... Beth sy'n rhaid i cic o'r drws lawr hyn o stabo fi mewn molau? Wyt ti'n fawr i gweud na wedyn? Dwi'n meddwl beth i ddeud... Dwi'm yn gwybod os ti actually meddwl hynna, ta ti just yn... deud o'i gadw fi'n hapus. Dwi eisiau be bynnag sy'n gwneud chdi'n hapus, Leigh. Mae mwy dy fi fan hyn a beth sydd da fi fyna. Sa'n mynd nôl na Robin. Gallwn ni tra ffind o'r rhywle ni'n doi. A ffind o'r rhywle fydden fod yn helpu ni ffind o'r rhywle. Charity neu eglwys. Well, fuck that. Dwi'n wedi cael yn baptisio. Sa'n credu nhw'n gofyn ti, Robin. Suppose. Nawn ni stryglo i gael rhywle fan gilydd, de. Digon anodd ben dyn, di.
nhw werth holi rownd am opsiynau. Ie, yndi, obviously, ond... So, os nhw'n match bod ni'n priority, de? Na, falle ddim. Ond o le bydd rhywbeth grynu anelu ato, a'i edrych mlaen amdano. Allan ni roi'n enwa ni lawr a gwybod bod rhywle yn cael ei sorto i ni. Yn y cyfamser, jyst casglu, casglu, casglu. Fi'n credu wneith o gadw ni'n bositif. Bys ti'n barod? Ti jyst diolch, ti dda bloody tosting gyda? Ei, o'n i yn. Ti Siôn? Dwi'n iawn fel ydw i, dwi'n bothered am y jumper. Ti'n siŵr? Ai. Iawn ta. Wela i chdi am 6 all ni usual, ie? Ie, fab. Byddai bytu'r lle os ti eisiau rhywbeth. Robbie Williams yn shit. Yeah, that's where the money's at, de. Ei, bydd y werth o. Bydd bo. Just, t'wo, can't be asked me to say yes. Ti eisiau help cario'r tent? Na, fyddai'n ffain. Wir nawr. Cardi amdani a nawn ni just touch and base nes mlaen. Ti'n mynd dyfaru gadal ar accommodation ac os? Us against the world, yfe? Robin! Freaking shoes ti! Arosas i ti fas i Poundland trwy'r dydd. Yn edrych lan a'n sgano pob gwyneb oedd yn paso. Disgwyl teimlo rhywun yn gwasgu cefen y sgwyddau a'n darbwyllo i fod popeth yn mynd i fod yn iawn. Byddwn ni'n mynd nôl i le welas i fer diwetha. Byddwn ni'n dychwelyd i Poundland gyda'r nos. Nôl amlaen mewn cyfeiriadau gwahanol i weld a basen i fe. Ath 4 diwrnod hibo. A dal ddim golwg ohono fe. Fi oedd y person diwethaf i ffindo mas. Farwodd ar y stryd yn noswaith ni. Di cymryd spice a di cwmpo i gysgu yn yr oerfel. Ffindo nhw fe'n pwyso erbyn y wal ddim yn ymateb i unrhyw un. A'i draed am ryliw e fel adenydd pili pala. Gweld I sgidiau fe'n bar unig yng nghornel y babell. Mae rhywbeth trist am bar gwag o'r sgidiau pan ti'n edrych arnyn nhw. Ddim yn pwynt o'i unman. Ddim yn gwybod be i wneud ei unan.
Spade Chandler, have a good day. Smiles for free, have a good day.